Sem ástekur háttvirtur fjórði þingmaður Suðvesturkjördæmis Guðmundur Andri Thorsson. Virðulegi forseti. Í gær var kynnt ný skýrsla sem talnakönnun hefur gert fyrir samtök sparifjár eigenda kjör forstjóra og kaupauka kerfi þeirra sem virðist verða sífellt hugvitsamlegra. Þar kemur í þessari skýrslu kemur meðal annars fram að 10 launahæstu forstjórarnir eru með milli 7 og 8 milljónir króna á mánuði. Það verður að teljast vafasamt að þetta endurspegli síaukna verðmætasköpun viðkomandi einstaklinga. Heldur hér iðulega að ræða fyrirtæki sem að endurreist voru eftir hrun fyrir fé almennings úr bönkum og lífeyrissjóðum. Misskipting er alltaf slæm í sjálfri sér. Ranglætið er alltaf rangt. Þessi afkáralegu launakjör eru til marks um sóun. Það er slæmt fyrir atvinnulífið þegar svo stór hluti arðsins fer til fárra einstaklinga og það er slæmt þegar kemur upp sú freisting að fegra afkomu fyrirtækis til að auka greiðslur til sín. Það er slæmt fyrir mennina sjálfa þegar þeir mæla manngindi sitt í milljón. Það er líka slæmt fyrir samfélagið í heild að misskipting sé þar fram úr hófi. Samkenndin hverfur og innviðirnir fúna, brauðmólakenningin hefur aldrei staðist próf veruleikans. Forstjórastéttin talar af fyrirlitningu höfrungahlaup þegar vinnandi fólk vill fá sanngjörn laun fyrir vinnu sína eða reynir að knýja fram betri almenn lífskjör. Forstjórarnir virðast telja sig í einhverju allt öðru landi, kannski sjálfu af landinu. Og þeir séu í sínu sérstaka feitukatta hlaupi, en það er ekki svo. Það eru þeir, forstjórarnir, helstu forkólfarnir í SA, eru þeir sem knýja áfram kröfugerð annarra stétta með yfirgengilegri sjálftöku sinni.